Khoroksa panda chwng norokni bisi o tamo bisi khoroksa khoroknwi. Chwng aborokno o jora rijaknai tei bongni Belai kheno hambai chini media rokno. Tini 8 tarik December 2023, Simna Block Committee, Tipra Motha, YTF, TWF, tini salsani oro kaisa koksa panda wnglaikha. Oro koksa panda o phai manjakha chini borok gwnang MLA, chini elakani Sir Biswaketu Debbarma, tai chini joto block committee, central committee, TWF, YTF, tai chini Tipra Mothani joto adongrok tini manjakha. Oro 21 ta bisi, aboni pore tei kaisa Wakhinagar kaisa bisi kwlaio chini block o. 22 ta bisi ni chairman, vice chairman tei members rok bo manjak baikha. Gai chini joto adong rok tini khub kaham khaino kok chap panda chwng khlai laijak. Chini main tini ni kok salaimani wngkha je rajyo sorkar block ni bisingtwi je fund rok rohorwi tongmani, abo jora twi sogwi ya. Nini PDF fund pang thung, FFC fund pang thung, ebong village committee wngya khe ba sub zonal twiwi Pradhan Mantri rubber plantation rok jo ri tongmani, aborok bo somoi mote rwjakya. Jeta chwng May, June o manani kok, abo thangwi malaikha October, November rogo. Jar karone chini je oro je scheme, aborok maximum failure wng tongo. Aboni bagwi chwng tini oro kok chap laikha je kwbangma amchaio chini kwbangma somosya tongo, kwbangma chini oro o amchai amchaio thangwi borok twi kwrwi, twi manwi yang tong, bo jaga lama hamya wng tong, bo para o tabuk porjonto nok upojukto wng tongo. Sorkarni kwbangma technical ni karone chini borok rok tabuk jottoni se gorib borok ni tabuk nok maya tongo. Chwng oro nugo, sudhumatro PMAY, Pradhan Mantri Awas Yojana simi se chini oro nok phaio. Kintu state ni ebong central ni bo to special nok tongo. A scheme kintu chwngno rwjakya. Hingke aboni bagwi chwng tabuk census khlaiwi, jerokom Ujjwala Yojana, aboni pore PG, priority group, jara ekdom gorib, borok khe APL, jara choli tong, motamoti choli tongnai borok khe BPL, amtwi rwngwi tongkha. Aborokno chwng ekdom purapuri survey khaiwi, mananiya mukhyamantri porjonto chwng thanai, abono jotto report rok twnwi rwphaibaidi hinwi chwng tini oro chwng siddhanto naharkha. Chwng siddhanto naharkha, chini oro 21 ta village committee tongo, protekti tinta bisi ni, tinta bisi wngkha kaisa ancholik committee wngnai, regional committee. Songothono teibo mojbut khaina bagwi a regional committee o je somo a elakani joto chini booth committee tongmani aborok jotono aro involve wngnai. Aboni loge loge chwng to wngkhaino guri tongo. Haiphano chwng tabuk chwng uansukha o mas ni simino chini je 21 ta bisi o MLA ebong EM, mane MDC hisabe chwng elaka para para gurinai, parani borok bai kok salainai, salaiwi bongni obhab, bongni obhijog borok tamo nai. Yakhai to chwng nainaimani lama chwng o duita bosoro jebabe MLA bai jebabe chaitok laikha, chwng motamoti sodor Khowai ba kami bai kami, o main road bai tei kaisa main road connectivity no chwng ontoto onekta samungo chwng charwi mankha. Twi ni bo haino jeta tini bai prai 75 bosor jabot je parao twi ni kunu bebosta khlai rijakya. Jemon Dosgoria, tarpore Matia, aboni pore romdi nini ei oro Mohanbari, Twisakma, Birendra Para, nini Twisa Mungkrui ni Bojendra Para, Jamilong, abo khe bisingni se. Omo hai khe pura 21 ta bisini emon kono para bad kwrwi kha, jekhane underground twi mini deep tubewell char pasta ekta jaga rwinai, nogo nogo twi rinani bagwi chwng abo bo haino sorkar bai jogajog khlaiwi, mane chini chaitokma bai, chini swima bai chwng bebostha khai mankha. Aboni pore chwng tabuk bishes khe RD, RD no chwng subsidy khlaikha. Kama kami, kichu kichu kami, tabuk di Holong Siki bai Sunai phaina khe borok khe bridge nango. Aro kaisa bridge sanction khlaijakha. Aboni haino ni Jogot Chandra Para hoi tini Dumrakari go thanani aro khlaijakha. Tabuk di Rubri Tisani Dugrayo phainani aro bo amo hai khaiwi nini yango Bakiram Para bai yango je Industry Bazar ni prai aro koti ni upor ekta lama. Omo hai khe ADC ni bamtwino nini kwbangma repairing rok, bazar chikon chikon rok kwbangma hama hai khe khlai rijagwi tongo, ebong chwng teibo khlainai, ebong chwng sorkarno chwng tei pressure khainai, block no teibo pressure khlainai, jeno chwng kaham khe samung khai manna bagwi.